Adzabweranso. Anasiya mau achilimbikitso, ine ndikupita kumwambako. Ananena ndikupita kumwamba kukakonza Malo. Kuli Kumene ine ndiliko mukhale mumtendere. Anapita kukakonza malo, tsiku lina azabweranso. Kuti komwe kuliye Yesuyo ndikakhale mumtendere. Anapita kakonza malo, tsiku lina azabweranso. Kuti komwe kuli Yesuyo ndikakhale mumtendere. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, pamene Yesu akachoka pa dziko lapansi ananena, "Ndikupita kokakonza malo." Akunena za pa Yohane chapter 14 verse 1, 2 ndi 3: "Ndipo ndizabweranso kuzakutengani kwa ine ndekha, kuti kumene kupita ineko mukakhale inunso." Uthenga wa angelo atatu kuchokera ku Malawi kupita ku dziko lonse lapansi, olalikiridwa ndi Evangelist Golden O.S. Lapani, mwamuna wobadwira ku Malawi, okulira ku Malawi, mizi ya ku Malawi, wakudya chakudya cha ku Malawi, koma Yehova wantuma kulalikira ku dziko lonse uthenga wopanda mpingo, uthenga umene ukufikira kwa wina aliyense. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. Malo alimo ambiri. Asisi, malo anu aliko. Oh, brother, malo anu alikotu, malo anu alikotu. Don't lose your place in heaven chifukwa chaka chaso mwaluze malo, chifukwa cha chamba, chifukwa cha katangale basi, chifukwa cha mwano, chifukwa cha ufiti, muluze malo. Yesu adapita kukakonza malo chifukwa cha inu. Pita kukakonza malo, tsiku lina azabweranso. Kuti komwe kuli iye. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, be ready. Kumene kuli Yesu tikakhale mumtendere. Kulibe kuti mwana wanga uyu, mwana wanga wamwalira, amuna anga amwalira, ababa akudwala, amangidwa, aomberedwa, aberedwa. Kulibe kuti kumene ati akakhale Yesu ikakhale ifenso. Ndimati ndikupempheni kuti tonse mwapadera ndi ulemu tiweramise mitu yathu, tipemphere. Atate olemekezeka, okonda wakumwamba, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, tikukudikirani pamene mukubwera posachedwa. Tikufuna kumene kuli mtendereko tikakhale ifenso. Tatopa ndi mavuto, Ambuye. Tatopa ndi kulira, tatopa ndi kunyozedwa, tatopa ndi imfa, tatopa ndi kugona ndi njala, Ambuye. Tatopa ndi kunamizidwa ndi andale, tatopa ndi kuberedwa machalichimu. Tatopa, Ambuye. Mubwere msanga, mutitenge tikapume. Izani mitambo yakumwamba, mulole tikonze milandu yathu, Atate. Sitingakuonenitu ndi milandu yotereyi pokhapokha titalapa. Mutikhululukire kuti mayendedwe, machitidwe athu afanane ndinu, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, pano pali nkhani yofunika kwa basi tsiku la lero pamene tikupitiriza buku la Mateyu chapter 24. Mateyu chapter 24, zoti mawerenga kumalizisa pamene akunena mawu ku vesi 14 ya Mateyu chapter 24: "Ndipo uthenga uwu, uthenga uwu wabwino wa ufumu udzalalikidwa ku dziko lonse lapansi kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chizafika chimaliziro." Uthenga uwu wabwino wa ufumu, okondedwa, pali mauthenga awiri. Pali uthenga wa dziko lapansi. Ujeni kwabwera ujeni akalabu ati abwerekese ndalama za ziko lomwe lino zimenezo. Kwali uthenga kuti tikalime kumanda, za ziko lino zimenezo. Akuti kwakubwera atsogoleri uku kwa boma, abwera pa sukulupa, za ziko zino limenelo. Kuno koma uwo ndi uthenga wabwino wa ufumu. Mauthenga wa ndi awiri. Musamakondwe ndi mauthenga a dziko linoya, kumakondwa ndi uthenga wabwino wa ufumu umene mwakuchenjeza kuti usiye chimo ukapeze moyo. Mwamva? Uthenga wabwino wa ufumu sumanena kuti zipanga china chilichonse, Mulungu akaona konko. Umene uso wa ufumu ya. Uthenga wabwino wa ufumu ndi wokuwuza ulape chimo ukapeze moyo. Chimolo kulitchula dzina kuti ndi chigololo, ndikulanda mamuna wa mwini. Chimolo azilitchula kuti ndi ufiti. Kukhala ndi supa nyumba, kumadalira zithumwa, aziutchula, azilitchula chimolo kuti ndikuba ndalama za chalicho, kuba ndalama za mdziko, azitchula dzikolo. Umene ndiye uthenga wabwino wa ufumu. Ifa ufumuwo tchimo silizakhalamo. Ndiakuti uthenga wabwino wa ufumu udzalalikidwa ku dziko lonse, kenaka chifike chimaliziro. Veserani, chisautso chachikulu, uthenga ukulalikidwa. Pamene ukungokhala priyo kuti uthenga ukulalikidwa, chimene chitalande uthengawo ndi chisautso chachikulu. Baibulo likutero. Chimene chikuwulandira uthenga wabwino wa ufumu ndi chisautso chachikulu chisanafike chimaliziro. Veserani, pafika chisautso chachikulu, amanena ndi Yesu. Vundukulani Baibulo lanu, tionere limodzi lemba losavuta kuwerenga, Mateyu chapter 15, chapter 24, kuyambira verse 15. Ndipo tiwerenga chotere: "Chifukwa chake mmene mukazaona chonyasa chakupululusa, chimene chinanenedwa ndi Danieli mneneri, chitayima malo oyera, iye amene awerenga kalatayo adzindikire." Mukadzachiona choyipa, tamveserani, chonyasa chakupululusa. Akati kupululusa ndiye kupulula mioyo, koma chinthu chi ndi chonyasa, okondedwa. Chakupululusa chitayima pamalo oyera, iye amene awerenga kalata azindikire. Pomwepo iye ali mu Yudeya athawire kumapiri. Iye amene ali pamwamba pa tchindi asasikire kunyamula za nyumba mwace, ndi iye wam'munda asabwere kutenga chofunda chake. Koma soka linalo iwo akukhala ndi pakati ndi kuyamwisa ana masiku amenewo, chifukwa chamene dziko liti lidzakhale ndi liwiro lake. Okhala ndi ana ambiri, paja makolo timati cha mimba chikundipweteka. Akuti soka lidzakhala ndi amenewo, chifukwa zati kupita kusogolo kubwerera mbuyo, ngati mene anachita kazi wa Loti, kupita kusogolo kubwerera mbuyo, kuganizira ananga, ananga, amunanga, ababanga. Tamveserani, ndi akuti verse 20: "Ndipo pempherani kuti kuthawa kwanu kusakhale pa nyengo yozizira yachisanu kapena pa tsiku la Sabata. Zisadzachitike chocho iya, chifukwa anthu ambiri adzavutika kwambiri. Pakuti pomwepo padzakhala masausauso, masauso akulu, monga sipadakhale otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano, inde ndipo sipadzakhalanso." Padzakhala chisauso chachikulu, okondedwa. Kumene tikuloweraku, tikulowera kuboleza kukukhala chisauso chachikulu, great tribulation, okondedwa, mavuto akulu, okondedwa, ochitisa mantha, okondedwa, kopanda kothawira, okondedwa, popanda pobisala, okondedwa. Anthu aperekana, anthu akuphana, okondedwa, dziko laipa sawalenye, okondedwa. Tamveserani, palibe kunena kuti ndili ndi ndalama ku account, ndili ndi ndalama ku banki, okondedwa. Padzakhala popanda kunena kuti ineyo ine, tamveserani, ineyo ine ndi otchuka, ndili ndi mapepala anga, ayi. Monga mene tayambira kuliramu, kuposa yapa, okondedwa. Tamveserani, ndi akunena kuti ndipo akadaleka kufupikisidwa masikuwo, akadangoleka kuwafupikisa masikuwo, sipakadakhala ngakhale mmodzi amene akadapulumuka. Koma chifukwa cha osankhidwawo masiku awo adzafupikisidwa. Chifukwa chawo amene azipereka kukhala iwowa mu the invisible church of God. Peculiar people, anthu amwini wake, amene amasunga sabata moona, amene amasunga malamulo a Yehova moona, amene sagwedezeka kumanja kapena kumanzere, saona nkhope ya munthu. Iwo amene ayenda ndi Yesu, iwo amene amva kuyitana kwa Yehova, chifukwa cha amenewa masiku adzafupikitsidwa. Okondedwa, musadandaule kuti zazunzika yosamalira, iyayi. Masiku adzafupikitsidwa chifukwa cha inu, bola mukhale kumbali ya Ambuye. Chichewa china, musamaphatikize, osamaphatikiza kupemphera Mulungu ndi kumapangaso za zigololo. Osamaphatikiza, achimwene, kupembeza Mulungu ndi kumaba ndalama za chalichi, ndi kumanama, kumalandira zinthu. Akuti anthu apita kogula zipangizo za mgonero, iwo apita kodesa katundu wa golosale mwawo. Apita kogula zipangizo za mgonero zakuchalichi kwacheso kwawo, amapempherakonso ndi iwo. Ndi ati afunsa transport, "Mundipase transport yachani?" "Ndalama za mpingo, ndifuna zoyendera komanso zodyera munsewu." Okondedwa, mukupita koodesa mabisiketi anu, mukupita koodesa zinthu zanu. Ichi ndikathumba kakang'onong'ono kamalize sikoti mukagule, akupaseni transport yoyendera ndi katundu wanu. Zona? Ndikufuna my peculiar people, anthu amwini wake amene ali mu Invisible Church of God, anthu okonda chilungamo, anthu oyenda ndi Yesu. Anthu amenewa, chifukwa cha iwowa, akuti adzafupikisidwa matsiku. Tamveserani vesi 23: "Pomwepo munthu akanena kwa inu, 'Onani, Khristu ali kuno,' kapena 'Uko,' musavomereze." Osavomera, chifukwa akhristu onama azauka, ndi aneneri onama azaonesa zizindikiro, miracles zazikulu ndi zozizwa, kotero kuti akanyenge, ngakhale kotheka, osankhidwa omwe. Kuchitika, okondedwa, zizindikiro, kuchitika zinthu, mwamva? Kuchitika zinthu kuti anthu atha kunena kuti ndimayenda mu air, kuyenda mu air, akuti mlengalenga. Yesu amayenda pa nyanja, iwo ati chifukwa chakulungama kwambiri atha kuyenda mu air, kungonyamuka nyamukeni ndi kumayenda mlengalenga, zaufiti zija, kumayenda mlengalenga. Okondedwa, kuchitika zambiri. Alemba Buku Lopatulika, Mateyu chapter 24, akuti, tamvesani, akhristu onama azauka ndi aneneri onama ambiri adzauka, nazaonesa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa zambiri. Galimoto kumayikodola ndi chala, mwamva? Kumayaka moto munthu, kodi mukundimva inuyo? Kutenga dzanja kuyang'anisa kuli anthu, anthu kumagwa okha, anthu kumagwa okha, zimene ngakhale Yesu sadazichite ya. Okondedwa, tamveserani, azapanga zozizwa zambiri, kupanga ndalama kumagwa kuchokera kumwamba, kuuzala mtengo lero pompano, lero pompano kubereka, zozizwa zambiri, zozizwa zambiri. Tamveserani, akazati choncho, ati adzanyenga ngakhale osankhidwawo amene adazipanga kuti amamvera Ambuye, azanamizidwa. Ndipo ena muzaona alipendapenda akutuluka pakati pa chilungamo ndi kuyamba kuyenda nalo ziko, chifukwa anyengedwa ndi aneneri onyenga amene akuchita zozizwa nakamba za masukulu awo. Vesi 25, tingomaliza. Chifukwa Khristu onama azauka, nazachita kotero kuti anyenge ngakhale osankhidwa omwe. Onani, ndakuwuzirani pasadafike nthawi imeneyo, ndanenera chire kuti izi zizachitika, anena ndi Yesu. Chifukwa chake akanena kwa inu, "Onani, iye ali chipululu," musamukeko; "Onani, ali mzipinda," musavomereze. Pakuti monga mphezi izera kummawa nionekera kufikira kumadzulo, kotero kudzakhalanso kufika kwache kwa Mwana wa Munthu. Kumene kulikonse uli mtembo, mimba idzasonkhanira komweko. Yesu akuti monga mene timayionera mphezi ng'ani kumaoneka pena paliponse, Yesu tizamuona chimodzimodzi. Sikuti kumamva kuti ati Yesu watuluka, ali pa khoma kundilande, inu kukwera galimoto yanu ulendo kundilande, ati Yesu ali pa khoma. Ayi, ayi, that is not Jesus. Zimenezo si Yesu amene. Ndiye timati timalizire kunena kuti chifukwa chake mukazaona chonyasa chakupululusa chimene adachiona Daniel chitayima malo oyera. Liberty Bible Commentary alemba nkhani iyi motero: Whereas articles. Atticus offered a pig on the sacred altar of the temple, the Antichrist will offer himself. Monga mene Atioki uja wako Atiokeya anapereka nkhumba pa guwa la nsembe la mkachisi, nkuperekapo nkhumba yodesedwa, ukayipereka mkachisi, wotchedwa Antichrist, okana Khristu, azazipereka yekha. Azilemba Baibulo zimenezo kuti okana Khristu azipereka. Segulani Baibulo lanu, muwerenge pa 2 Atesalonika chapter 2 verse 4, akuti Antichrist amene okana Khristu, amene asusana nazo nazikuza pa zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembezeka, kotero kuti iye wakhala pansi ku kachisi wa Mulungu, nazionesera yekha kuti ali Mulungu. 2 Atesalonika chapter 2 verse 4, amene asusana nazo nazikuza pa zonse zotchedwa Mulungu. Okana Khristu amazikuza ndi kumasusana nazo zonse zotchedwa Mulungu ndi zopembezeka, amazisusa. Mukamauza za Sabata akuti it's not a burden, la Sabata muchipululu lidatha, mumatha kumapanga ujene, palibe vuto. Iwawa ndi okana Khristu. Okoda, sifuna kunena molambalala apapa, they are the Antichrist, akukana Khristu iwowa. Ndifukwa chake akukana chilichonse chopembezeka. Mukati tigwade pansi, akuti ayikhalani. Amatha kunena chali chimomwemo, amene angathe kugwada agwade, amene asati mawu amene wasachokera mkamwa mwawo. This is the Antichrist type of preaching. Okana Khristu amatero. Okondedwa, mveserani. Ineyo ngati ndili wolumala, ineyo ngati ndikudwala miyendo, ndi amene ndingaone my option yakapembedzedwe. Sindingauze anthu kuti amene afuna kukhala khalani, ayi. Koma ndilira kuti tigwade pansi tipemphere, ndiye ine ndidziwa kuti sindingathe kugwada pansi, Mulungu amandidziwa. You can't tell the whole congregation amene angathe azigwada, amene sangathe akhale. Chifukwa chake nchani? Chifukwa chake nchani? Chifukwa chake nchani? Bible kunena kuti those are the Antichrist. Iwawa amasusana ndi zonse zopembedzeka ndi kuzikuza pa zonse zochedwa. Werengani 2 Tesalonika chapter 2 verse 4, amene asusana nazo nazikuza pa zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembezeka, kotero kuti iwowo akhala pansi ku kachisi wa Mulungu, namazionesa okha kuti iwo ndi Mulungu. They become another god on earth. Inunso mulipo. Mulungu kunena kuti osamavala matrauza, zimayi asavale chovala cha mwamuna, mwamuna asavale chovala cha mkazi. Iwowo amati zilibe vuto, zivalani. Iwowa mwaziwa akati Antichrist akusonyeza kuti otsusana ndi Yesu. Antichrist ndi kususana ndi Mulungu. Antichrist ndi kuzikweza munthu kukhala ku chalichi ngati alapani, ndikumawuza anthu muzibwera mmodzimodzi, muzindiuza machimo anu, munthu mmodzimodzi kumapita, ndiye ine nzimuzati ndakukhululuka, zipita, Mulungu akukhululukira, zipita, inuyo akukhululukirani, zipitani, inuyo zipitani. Mwina kuwauza anthu perekani ndalama kuti machimo anu akhululukidwe, anthu katenga 45,000 kupereka kuti ati machimo awo akhululukidwe. That is the method the Antichrist is doing. Mukazaona zotero zili pakati panu, choyipa chakupululusa chitakhala pamalo oyera. Veserani, amene awerenga kalata azindikire. Mukazangoona zotero zitafala, iye amene awerenga kalata azindikire. Ine ndikutumeni, ndikuwuzeni kuti amapanga izi ndi auja, inu simaona. Ndikuti mukaona zotero zikuchitika, Baibulo likuti owerenga zindikira. Alemba choncho pa buku la Mateyu chapter 24 verse 15. Chifukwa chake mene mukazaona chonyasa chakupululusa chimene achidanedwa ndi Danieli chitayima malo oyera, iye amene awerenga kalata azindikire. Nthawi yomweyo amene ali mu Yudeya asathawe, azingolowera uko. Okona nthawi yomweyo amene amakonda kuwerenga, werenga. Amene sukonda kupemphera, mawondo, gwada pa mawondo, yamba kupemphera, yamba kukonda Yehova, yamba kupereka chachikhumi, yamba kulemekeza Mulungu wakumwamba, yamba kukhululuka, ikhala nawo mtima olemekeza makolo. Nthawi yomweyo yamba kusunga malamulo, yamba kusunga sabata, yamba iwe kumvera mawu a Yehova, zivala mozilemekeza, zidya mozilemekeza. Okondedwa, ngati mukufuna kukakumana uko, chifukwa choyera, tamvesani, chonyasa chakupululusa chayima malo olemekezeka, chazipanga kuti ndi Mulungu, chazipanga kuti ndi Yesu. Nthawi yomweyo ganiza mofasa. Akunena si ine, linena ndi Bible, ndi akunena kuti the terrible days of that time shall be shortened by the sudden return of Jesus Christ. Kufupikisidwa kwa nthawi kwabwera chifukwa chakuti Yesu angotulukira mitambo pha pozapulumutsa osankhidwawa pha mitambo yakumwamba. Akubwera posachedwa Yesu, mitambo yakumwamba, chifukwa cha inu, chifukwa cha ine. Amayi ndi abambo, chifukwa cha inu, chifukwa cha ine, Yesu akutulukira mitambo yakumwamba. Ena adayimba nyimbo, "Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, zizindikiro zakwanisidwa, zamuona Yesu." Okondera, ndiye kuti ndizamuona ndekha ine, maso ndi maso, zamuona ndekha ndekha Pulumusiyo, zaona nkhope yake yokongolayo, zamuona ndekha Yesuyo. Okondedwa, ndizamuona ndekha ine, maso ndi maso, zamuona ndekha ndekha Mpulumusiyo, zaona nkhope yake yokongolayo, zamuona ndekha Yesuyo. Okondedwa, tizamuona aliyense yekha yekha. Okondedwa, zilibe mpingo izi. Okondedwa, nkhani yoona Yesu zilibe abusa izi. Okondedwa, nkhani yomuona Yesu zilibe abishopo izi. Okondedwa, zilibe chipani izi. Okondedwa, zomuona Yesu ndi yekha yekha. Amene ngati simudakonzeke nokha, zili ndinu. Ngati mudikira kuti abusa anu akukonzesereni, ndikuwuzeni, muuponda. Azibusa ena sakupita kuonana ndi Yesu, akupita ku jehena. Ndinena zindizoona. Pali abusa magulu awiri, akhristu magulu awiri, asilamu magulu awiri. Gulu lina lipita ku jana, lina lipita ku jehena. Gulu lina lipita ku paradiso, lina lipita ku jehena. Gulu lina, tapesa, lipita ku paradiso, lina lipita ku jehena. Abusa ena ku paradiso, ena ku jehena. Alaliki ena ku paradiso, ena alaliki ku jehena. Tamveserani, akhristu ena ku paradiso, akhristu ena ku jehena. Kusankha ndi kwanu, kusankha hell fire kapena kusankha moyo osatha. Haleluya! Kusankha ndi kwanu. Amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu anena ku mipingo. Veserani, akuti iwo amene awerenga azindikire kuti choyipa chonyasa chopululusa chitayima malo oyera, mudziwe kuti chachikulu chichitika. Okondedwa, Yesu akubwera posachedwa. Ndi angati a inu amene mukuti, "Yesu, ndaziwa kuti mukubwera posachedwa. Ambuye Yesu, ine ndadziwa ndipo ndikuzindikira kuti inuyo mukubwera posachedwa basi. Koma inu a Yesu, ndikuti mundikhululukire." USB drive. Malo amene muliwo, mukungoti, "Ambuye Yesu, ine mundikhululukire." Choyipa chonyasa chayima malo akupululusa, ndikudziwa Ambuye mukubwera basi, ndiye ndikupempha kuti inuyo mundilandire mu ufumu wanu, mundikhululukire. Ndifuna ndekha ndidzayione nkhope yanu yowalayo ndekha. Uthengawu lalikidwe kumapiri kuma Uthenga ulalikidwe ponseponse wa ufumu. Anthu Ine ndifuna kupanga chisankho basi. iweza Yesu. Ambuye Yesu, zibwerani posachedwa. Tikumana ndi mavuto, koma si nkhani, atipulumutsa Ambuye Yesu. Mudasiya ulemerero chifukwa cha ine, tilandireni mu ufumu wanu. Alipo wina amene akuti alapani? Simuli nokha, inenso nanenso. Musidwe kuzoyipa za dzikoli, atipulumutse kuzoyipa za dzikoli. Anapachikidwa pa mtandapo Yesu, akulira, "Eloi, Eloi, lama sabakitani?" Ah, adazunzidwa Yesu chifukwa cha ine. Lapani, gos lapani. Ambuye, ine mundikhululukire. Munanyozedwa pa mtanda, mudabayidwa pa mtanda, munavekedwa chipewa cha minga chifukwa cha ine ndi anzangawo. Mate Yesuyo adathira mate, nazunzidwa kundiwombola. Amayi ndi abambo, alipo wina amene akuti, "Ine lero ndifuna kusankha Yesu amene akhale bwenzi ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Muzilamulira moyo wanga. Mudazunzika chifukwa cha ine. Mukubwera posachedwa, mazunzo abwera, ndibe nawo kanthu, koma ndifuna inu Yesu." Mulipo? Come, tabwerani, tagwadani pansi, tipemphere limodzi. Ambuye Yesu, zikomo. Ambuye Yesu, mudandifera, zikomo. Mukhale ndi amayi yawo, mukhale ndi abambo yawo, nyamata uyo ndi msungwana uyo, nonse ogwira ntchito mboma, nonse ogwira ntchito mzipatala, masukulu, ku army, ku polisi, ogwira ntchito nyumba za boma, ndimati ndikulengezeseni, Yesu akubwera posachedwa, ndipo nonse muzamu aliyense azamuona yekha yekha, payekha payekha. Palibe kunena zaona agulu okonda, palibepo cha za gulugulu. Monga aliyense adzafa yekha, Yesu tidzamuona ndekha. Ndisiyeni ndipange chisankho changa, baba. Ndisiyeni ndipange chisankho changa, mama. Ndisiyeni, abusa. Ndisiyeni, chisankho ndapanga ndekha. Musamandisankhire inuyo, ndisankha ndekha chisankho. Ndasankha kumvera Yesu, ndifuna kuyenda naye. Mulipo? Ndifuna ndigwade nanu pansi kupemphera. Ine ndifuna kupemphera tsopano. Atate olemekezeka, okonda wakumwamba, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, tikhulukirireni, tivekeni chero chakumwamba. Chikhumba chathu kayiona nkhope yanu, nkhope yokongolayo ya inu Yesu. Atate, mwatiphunzitsa zambiri, mutichitire chifundo. Tili masiku osiriza, choyipa chonyasa chayima chopoyera, chili mchalichi lero, machalichi onsewa zangozazamo zilombo. Atate okonda Mulungu, amene asintha malamulo anuwa, athandizeni, komanso ife tithandizeni kumvera ndi kusunga malamulo anu. Chokhumba chathu kuyenda ndi inu lero ndi nthawi zonse za miyoyo yathu, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Amayi ndi abambo, mulipo ena amene mukuti, "Ah, ineyo mawa ndikhala pompa, intaneti ndi imene ikuvuta ku South Africa, magesi enieniwo mene akuvutiramo ku South Africa ako." Okondedwa, amene intaneti ivutira ku South Africa ako, ndiyenso mene ifa yafikira mu South Africa mo. Ana akufera mabala, azibambo, azimayi akufera mabala lero. Amalawi anzanga, amene ifa yafikira ku Malawi kuno, okondedwa, amene uchimo wakulira pa dziko lapasiko, okondedwa, dziko ndi dziko, mene anthu akupangira mademomo, okondedwa, anthu akwiya, dziko lakwiya. Okondedwa, mtundu ndi mtundu udzaukirana. Ambuye akubwera. Mwakonzeka? Mawa mukhalapo? Mulungu akuyang'anireni, akudaliseni. Adala kwereko tusimane malayi namachero, namachero timusange, mutisangenge pano monire monse. Mulungu akudalitseni. Moseliwa bayete mkhosi, bayete mkhosi mkulu. Ambuye akhale nanu, ameni.